Этот, скажи-ка, ну, этот. Что сказать? Ну, этот, ну как? Ну, скажи-ка, ну. Что «ну»? По-карачаевски скажи-ка, ну как? Айтчы. О! Фазиля Бадахова, «Айтчы». Ариуум, сени алай сюеме, кёзле джарыкъны сюйгенча. Сени кёрмеген кюнлеримде уа болама саудан ёлгенча. Мен сени, ариуну, алай сюеме, къушла мийикни сюйгенча. Тутургъан толкъун джагъагъа атхан чабакъ тенгизни сюйгенча. Айтчы, айтчы, не этейим? Сен да алай сюерча мени. Айтчы, айтчы, не этейим? Сен да алай сюерча мени. Сууукъ кечеле къоймайла мени насыпданыма чыгъаргъа. Татлы умутдан кёпюр ишлейме арабыздагъы чынгылгъа. Айтчы, айтчы, не этейим? Сен да алай сюерча мени. Айтчы, айтчы, не этейим? Сен да алай сюерча мени. Айтчы, айтчы, не этейим? Сен да алай сюерча мени. Айтчы, айтчы, не этейим? Сен да алай сюерча мени. Сен да алай сюерча мени. Сен да алай сюерча мени. Спасибо. Сау бол. Замечательно. Да, спасибо. Знаете, я сейчас хотела бы пригласить на эту сцену человека, который написал слова к песне, которую я только что для вас исполнила. И я хочу, чтобы вы все меня поддержали и очень-очень громко аплодировали. Байдымат Сейитмазановна Кичерукова. Ещё, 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 ну-ка. Айтчы, айтчы. Не этейим? Былай уллучукъ къалай болуп къалдынг ма сагъатха? Жизнь. Багъалы эгечлерим, багъалы къарнашларым. Бюгюн мени энчи къууанчымды. Айып этмегиз алай айтханыма. Кечерукъланы Байдыматны фабрикасыны джулдузуду Фазиля. 5 джылындан бери мен къолундан тутуп келгенме «Барбар» джыргъа дери. «Барбар» джырны бирге барып, машинабыз да къайнап, джолда Нальчикде клип да этип, эсингдемиди, Фазиля? Экибиз суу къуйгъаныбыз радиаторгъа, къоркъа-къоркъа, не этерге да билмей. Къаллай ариу джыр джазгъанбыз «Барбарны». Ну, кеси джазгъанды. Ну, мен «давай, давай, былай, былай» деп, къобузчуланы да къошуп, алай неме этгенем. Ма алай сейир джыр болгъанды. Малкъарда да, Къарачайда да бу джыр уже, къалай айтайым, ну, байракъ болуп турады джаш къауумлада. Мен айтырым, быллай джерледе айтмасакъ, къачан айтырыкъбыз? Анасы бла, Ёзденланы Люба анасы, бирге роддомда, ма роддом, балабакъ дейим къарачайча, роддомда ишлегенбиз, детский палатада сабийчиклени бёлюп. Ну, шохлабыз Люба бла, джууукъ да джетебиз Ёзденладан. Сора бир кюн айтады: «Не этерге билмейме бу сабийге, къобузну къайры джашырсам, не мийикге». Алайгъа джетип, алгъан этеди къобузну. «Тюнене, — дейди, — ёрлей келгенди да, шифоньерни башындан къобузну алама», — деп, 5 джыл болгъан сабийчик. «Ол къобуз башына тийип, энди ойсурап джатады», — дейди. Не открывайте все мои... Нет, я скажу, это нормально всё. Сора мен ол сабийге танышыргъа керекме дейме да. Ийнанныкъ тюлсюз, 6 джылында музыкальный школагъа элтеме. И Фазиля алай окъугъанды, Токова Фатимат Магомедовнаны сохтасы болуп, къуру бешлеге окъуй эди. И сора Фатимат Магомедовна музыкальный школада Карачаевскийде биринчи нотала бла юретип башлагъанды къарачай къобузда. А Фатимат Магомедовнагъа дери киши нотала бла юретмей эди. И биринчи диплом алгъан нотала бла уста къобузчу болгъан Фазиля болгъанды. Сау бол. Фазиля, энтда не затынгы айтайым? Бир бек сюеме сени. Узакъ джолгъа бар. Джыларыкъма, джыламай да не этерикме, менсиз бараса да джолгъа, Аллах сеннге болушсун. Энди уллу къыз болгъанса, ашхы джолгъа, джанчыгъым. А, ещё нет, не всё. Мени бла саугъаларгъа келгенле сени. Подарки в студию. Так. Концертмейстер, композитор, твоя учительница по КЧГТА, моя племянница. Скоро, скоро будет доктор наук Фаризат Биляловна Тебуева. Композитор Бабоева-Ортабаева Римма Кичибатыровна. Твоя учительница Токова Фатимат Магомедовна. А ещё, Русик, где цветы? Быстренько ещё. Ещё одни цветы есть. Ну ладно, постеснялись. Багъалы Фазиля, все мы тебе, все эти люди стояли у истоков твоего творчества. Аллах сеннге узакъ джол, къууанчлы джол, джулдузлу джол берсин. Ма бу келген адамла барысы да сеннге къууанч бла келгенле да, барысы да юйге келгенлей бир сейир къууанчла эшитсинле. Ашхы джолгъа, джанчыгъым. Сау болугъуз.